Mating-mati na ang Kapaskuhan sa pasyarang ini dahil kang sa indang makukulor na pailaw asing naggagayo ng Christmas decorations. Sa sindang tunnel of lights pa sana, mapapawaw ka na. Daiman syempre mapauri ang kamot ni Panganuron na saro sa mga pigdadayo kan mga turista. Ang magbabarkadang ini nagikan pang kamalig-albay, bit-bit ang saindang gitara, nagdayo pa sa syudad ng Legazpi para makapagbanding na mas naging maugma dahil sa gayon kan pasyarang ini. Magayon didig po and then so hangin po ming natural ano po kaya gayon po digdig. Gayon man actually pirang balik-balik na ako dito. Di man makasawa ang view. Ang pasyarang ini, iyo ang Highlands Park na makukuha sa Barangay Estanza. Sigun kay James Alejandro Tawag, ang operations manager kang pasyaran, ang mga nahiling na dekorasyon asin makukulor nindang pailaw, parte kan sendang pakikisumaro sa espiritu kang Pasko, asin pagiras ning kaugmahan sa publiko. Ang kaibahan lang po siguro kainin sa mga nagburukas na mga ano ngunyan, mga dekorasyon sa ibang parke, kita kay dito sa Highlands. So, di po nawawara ito sa tuyong natural scenery. Ano po, may igo man o warang pailaw si Highlands, mahiling tapo talaga itong kagayunan kang bilog na downtown Legazpi. So kung mahiling mo po from the top of the Kamuti Panganuron, ang pinakasentro talaga kang kang attraction pagbanggi is the downtown Legazpi. An paratukdong si Dayano Vicio nagikan pang Lipa, Batangas, hanga nanggad sa gayon kang pasyaran, saro sa tuyo nindang magkakapamilya sa pagbakasyon sa Albay. Iyo ang mahiling ang Bulkan Mayon, asin mapasyaran ang Highlands Park. Malamig. Naramdam ko po yung lamig at kung gaano kataas yung pwesto, yung terms of geography ng place na tumataas po siya. Kaya I think sobrang lamig talaga. And also yung experience po, maganda kasi mailaw. So, ma-appreciate po talaga siya paggabi. Paggabi, ito talaga yung magandang pasyalan. May food park manigdi kaya syertong dai magugutom asin mapapaha. Arog kang kakanang ini na enterong organic ang pigpapabakal, inumon man o pagkakan. Sa mga kaibigan natin sa buong Bicol, kung may oras kayo, dalhin nyo yung mga pamilya nyo, mga kaibigan nyo, mga mahal nyo sa buhay. Punta kayo sa Highlands Park, lalo na dito sa Uptown Resto Bar. Maganda yung view dito, kita-kita yung Mayong Volcano, yung Albay Gulf, yung Rapu-Rapu Islands. Saka maganda yung simoy ng hangin, fresh. At saka iba yung aura, masaya. Kaya punta kayo dito, maganda yung view, masarap pa yung mga pagkain. Sa Nobyembre 30, opisyal ng papailawan ang sendang giant Christmas tree. May mga kasado mandigding aktibidad gunya na Yuletide season. Sa mga maut mamasyar sa Highlands Park, 50 pesos sa naman ang entrance fee digdi, 40 pesos sa senior citizen asin PWD. Sa grupo naman ng senior high asin college students na kumpwesto ng 5 o labi pa, 10 pesos sa naman ang magiging entrance fee. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.